Ҡыҙҙар, егеттәр күренмәй. Ҡурҡаҡ йөрәктәр, кибет. Студияға беҙ хужа хәҙер. Нимә теләйбеҙ, шуны эшләйбеҙ. Әйҙә футбол уйнайыҡ. Сәләм, егеттәр. Сәләм, ҡыҙҙар. Әйҙә ултырышайыҡ. Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар. Сәңгелдәкте башлайыҡ. Һаумыһығыҙ. Малайҙар, ишетегеҙме? Мында ҡурҡыныс папаҡ бар. Ул ырылдай, үкерә. Ә тағы ла көлә, ҡыҙҙарҙы ҡурҡыта, шаярта. Шулаймы, егеттәр? Әллә. Мураҙым, Тимерхан, һеҙ беҙҙе ҡурҡыттығыҙмы? Егеттәр! Ярай, ярай, 5 минут ҡына һеҙҙән ял итергә ине. Рылдап тамаҡ ауыртып бөттө. Һеҙ батыр ҡыҙҙар икән дә, ҡурҡманығыҙ. Беҙ һиңә ҡурҡырға ҡуяндыр шул, эйбәт ҡыҙҙар. Әйе. Ана йәнһүрәттә Ғәнисә бер нимәнән дә ҡурҡмай. Әле ҡарайыҡ. Йә, Әнүр, берәй тәҡдимең бармы? Һин миңә уйларға һүҙ биргәйнең, был беҙҙең уртаҡ эш икәнен онотма. Эйе, эйе, хәҙер, хәҙер. Шәп фекер килде башҡа. Хәтәр иллюзиялар. Хәҙер килеп етәбеҙ. 2 минут ҡына тик ултыра алмайһыңмы ни? Эй, баланың нерв системаһы ярһыуының бөтә күрһәткестәре лә бар. Был нимә? Хәҙер үҙең күрерһең бөтәһен дә. Ура, кеше аяғы баҫмаған утрау! Бер икенсе планетала! Тынғыһыҙ бала. Ярай, беҙ һине бында дауалап алырбыҙ. Ағай, һин психолог ағаймы? Бында һиңә ватып емерерлек нәмә юҡ. Эй, тыныслан. Кәрәкмәй, юҡ. Әнүр, ҡайҙа юғалдың? Бер аҙнанан минең эфир. Бәләкәй пациенттар тураһындағы йыйған мәғлүмәттәрең ҡайҙа? Мин әлегә эште дауам итәм. Ә был нимә? Ә был нимә? Нимә аңлата был? Нимә? Үҙем дә белмәйем. Тиҙерәк бул, тиҙерәк, тиҙерәк, камераңды. Әй, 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 хәҙер, хәҙер, хәҙер. Был баланың төпкө аң кисереше. Һуң тап шул кәрәк тә инде миңә. Һеҙ аңлайһығыҙҙыр, моғайын, баланың төпкөл аңы арзан тормай. Нимә һөйләйһең һин? Мин хаҡын йәлләмәй түләйәсәкмен. Шәп, бер нисә миллион кеҫәмә инеп ятасаҡ бит былай булғас. Һәм беҙ дауам итәбеҙ. Беҙҙең шоу хыялдар тормошҡа аша тип атала. Улар был турала берәүгә лә һөйләмәгән. Улар уйлауынса хыялдары башҡалар өсөн сиселмәгән сер. Әммә сер сиселде. Беҙ был балалар тураһында бөтәһен дә белербеҙ. Һәм шишәмбе яңы сериялар Йыһан каналында. Тағы ла шул тупа яҙмаған тапшырыуҙы ҡарайһығыҙмы? Бигерәк тә ҡыҙыҡтыр инде. Белгең килһә, бик ҡыҙыҡ. Берәй файҙалы эш менән шөғөлләнер инең. Йә, Әнисә, ә һинең хыялың бармы? Башты ҡатырма әле, былай ҙа ваҡыт юҡ, тиҙерәк ҡуй быларҙы. Бөгөнгө хыялдар тормошҡа аша тапшырыуында Әнисә Сәлмәнова һәм уның хыялы. Уф, Хәлил, бар, һыпырт үҙеңдең футболыңа, ә? Әсәй, сәләм. Ҡасан осрашабыҙ? Матурым, әле яңы ғына эш бөттө. Уй, оҙаҡламай ҡайтам. Эй, Аллам, бынау йыһан себендәрен. Берәй ҡурҡытҡыс кәрәк. Балам, ғәфү ит. Тағы ла тотҡарланырға тура килә инде. Мин һине яратам, һау бул. Әсәй! Әсәй! Бына һәр ваҡыт шулай. Һин нимә әсәйеңә асыуланаһың? Улар эштә саҡта рәхәт тә инде. Ирекле. Уф, хыялый һин, Хәлил. Аңламайһың бер нимә лә. Альпинисттар, йоҡламағыҙ. Әнисә, тот мине! Нимә? Нимә эшләйһегеҙ ул? Башҡа һыймаҫлыҡ эш. Сәлмәнова, ҡумталарҙы бушатыу һинең шәхси бурысың ине. Вәсил Кәбирович, бергәләп эшләү күңеллерәк бит. Сәлмәнова, ата-әсәйеңде мәктәпкә саҡыртам. Бөгөн үк. Ура! Опу-пу-пу-пу, быныһы ла кәрәк булыр. Атай, сәләм! Һине әсәй менән мәктәпкә саҡырталар. Әнисә, ҡыҙым, күҙ алдыңа килтер әле. Илаписта борон йәшәгән ер динозаврын күргәндәр. Ниндәй лапис тағы? Мин лабораторияны емерҙем, ишетәһеңме? Иҫкә төшөрҙөң, лаборатор датчиктар. Динозаврҙар унда әллә кемдәр менән һуғыша ти бит. Ҡыҙыҡ. Атай, һин мине бөтөнләй тыңламайһың. Юҡ барҙы диван аҫтына тыҡмағыҙ тинем бит. Мин бында йоҡлайым. Мин һине ишетәм, ҡыҙым. Һин лабораторияла мәктәптә емергәнһең. Мин бында иҙән йыуам. Эй, эй, иҙән. Иҫенә төшкән берәүҙең. Маҡтансыҡ, маҡтансыҡ. Кит бынан. Саңҡас, Поппер, әрләшмәгеҙ, үтенәм. Әнисә, бүлмәңде йыйыштырыр инең. Ә мин бер аҙна буйы өйҙә торасаҡмын. Ура! Мин хәҙер тиҙ генә. Илапистан ҡайтҡас. Ай, оҡшамай миңә был хәл, оҡшамай. Күңелем насар нимә һиҙә? Һиҙә, бына ошонда өйкәй, өйкәй. Кит тинем. Әллә ҡайҙан тапҡандар ошоно, күрәҙәсе. Ебәр, ебәр. Атай? Атай! Хыялдар тормошҡа аша. Шауламағыҙ әле. Балалар нимә тураһында хыяллана? Белгегеҙ киләме? Һәм һеҙ беләсәкһегеҙ. Беҙҙең менән ҡалығыҙ, ә хәҙер реклама. Берәүгә лә минең кәрәгем юҡ. Атайға ла миңә ҡарағанда динозаврҙары мөһимерәк. Кәрәкмәй? Хе-хе, рәхәт бит. Ирекле, азатлы. Пупер, Пупер. Ух, нимәләр унда сәйер, бик сәйер. Һиҙәм, һиҙәм, вулкан уянырға торам әллә. Нимә тинең? Вулкан? Илаписта? Атай! Атай! Һиңә Илаписҡа осорға ярамай, унда вулкан уянырға тора. Әнисә, юҡты һөйләмә. Илаписта вулкандар юҡ, етте, хуш. Атай, көтөп тор. Пупер, уны туҡтатырға кәрәк. Уларҙы туҡтатырға. Такси! Такси! Әнисә, көт! Әнисә, көтөп тор, тигер! Көт! Такси һеҙҙе бармаҡта. Барма, ярамай, һиңә унда барырға. Пупер, һин генә етмәгәйнең. Бер үҙеңде ебәрмәйем, Әнисә! Әнисә! Тиҙерәк, Краснопортҡа! Бында шикелле. Пупер, ҡалышма. Иғтибар, метеорит ямғырҙары ҡурҡынысы сәбәпле Поларис планетаһына рейс тотҡарлана. Бында шикелле. Космос музейының асылыу тантанаһына килеүселәр 320-нсе ишеккә рәхим итегеҙ. Атай! Эх, өлгөрмәнем. Йә, ҡайттыҡмы инде? Төшкө аш ваҡыты етте. Ер Илапис рейсына теркәлеү ваҡыты тамамланы. Әһә, төшкө ашын көтөп торор. Зинһар өсөн беҙгә Илаписҡа 2 билет бирегеҙ. Бизнес-класста осорға теләйем. Туҡланыу менән. Ғәфү үтенәм, һеҙҙе өлкәндәрһеҙ осора алмайбыҙ. Мин оло, миңә 40 йәш. Супер шым. Эх, нимә эшләргә? Оҡшанымы, Йәнһүрәт? Эйе. Һеҙҙең ише тик тормаҫ ҡыҙҙар, малайҙар тураһында. Шулай бит? Хәйер, һәр береһенең үҙ холҡо. Бер кем дә башҡаны ҡабатламай. Әзилә апай, ә минең холҡом ниндәй? Ә беҙҙеке? Ой, иптәштәр, мин һеҙгә психологтыр шул. Так, тышта ҡар яуа тигән һөйләмде һәр бере хәҙер үҙенсә әйтә. Ә мин һеҙҙең нисек әйтеүегеҙгә ҡарап, холҡоғоҙҙо билдәләп ҡарайым. Ярай. Кем беренсе? Әйҙә. Мин. Әйҙә, Сәлимә, тор. Ошонда тор ҙа әйт. Тимерханға әйт. Тышта ҡар яуа. Тышта ҡар яуа. Ага, афарин. Аҙаҡ кем? Розалина, тор. Әйҙә. Тышта ҡар яуа. Молодец. Мәҙинә, әйҙә һин. Тышта я ха. Әйт, Тимерхан, төш, әйҙә, һин дә әйт. Әйҙә беҙгә ҡара. Юҡ, беҙгә ҡарамайыҡ, әйҙә. Тамашасыларға ла ҡарайыҡ, әйҙә әйт. Тышта ҡар яуа. Афарин. Хәҙер Мураҙым әйт. Тышта ҡар яуа. Афарин. Ә хәҙер тыңлағыҙ инде. Тимерхан, һин уйлап эшләргә яратаһың. Мураҙым, холҡоң төрлөсә булып китә. Бер ҡараһаң төплө аҡыллы, икенсе ҡараһаң хас бәләкәй шаян бала инде. Мәҙинә һәр ваҡыт иғтибар үҙәгендә булырға ярата. Ә Розалина иркәбикә инде. Шул уҡ ваҡытта талапсан. Сәлимә командир, үҙ һүҙен һүҙ итергә ярата. Шағырмаш! Йә, килешәгеҙме? Эйе! Ә һин, Әдилә апай, шәп апай! Рәхмәт инде, рәхмәт. Тик тормаҫтары менән хушлашайыҡ инде. Әүен баҙарына китергә лә ваҡыт. Әнисәнең мажараларын иртәгә ҡарарбыҙ. Һау булығыҙ! Тәмле төштәр һеҙгә.